YNS Center melalui program Berkah Ramadan konsisten menyelenggarakan kegiatan khatam Al-Quran, tausiah hingga berbuka puasa wan sholat maghrib berjamaah dilaksanakan saban hari selawas bulan Ramadan di hari ke-6 Ramadan 1446 Hijriah. Kegiatan sebagai bagian dari upaya meningkatkan kecintaan terhadap Al-Quran serta memperkuat nilai-nilai keislaman ini dihadiri pengurus AMPG Banjarmasin serta majelis dari Alalak Banjarmasin Utara. YNS Center melalui program Berkah Ramadan konsisten menyelenggarakan kegiatan khatam Al-Quran, tausiah hingga berbuka puasa wan sholat maghrib berjamaah dilaksanakan saban hari selawas bulan Ramadan. Di hari ke-6 Ramadan 1446 Hijriah, kegiatan sebagai bagian dari upaya meningkatkan kecintaan terhadap Al-Quran serta memperkuat nilai-nilai keislaman ini dihadiri pengurus AMPG Banjarmasin serta majelis dari Alalak Banjarmasin Utara. السميع العليم. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Sedangkan tausiah jelang berbuka puasa disampaikan Ustadz Muhammad Hafiz. 10 kali lipat ini di antaranya bulan puasa nih. Makanya kita yang duduk hadir hari ini di center ini di antaranya silaturahmi. Ujar Rasulullah, "من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه." Barang siapa nang handak dibariakan panjang umur, dibariakan banyak rezeki, rancak-rancak silaturahim. Penelitian menyebutkan, jar, urang nang diisi kawan banyak lawan urang nang sadikit, itu tapanjang umur nang diisi banyak kawan. Ujar penelitian pang, kada tahu jua bujur kadanya tuh. Sekretaris YNS Center, Saripudin Ardasa, wayah ditakuni Prima TV malam Jumat, 6 Maret 2025, memadahkan, program Berkah Ramadan sudah dijalankan YNS Center sejak tahun 2021 lalu, mengakomodir seberataan organisasi nang ada di bawah naungan founder YNS Center. Kegiatan khataman Al-Quran dalam sehari 30 juz nang melibatkan beberapa grup tadarus serta ustadz maupun ustazah, kaum-kaum muda nang diambil dari kegiatan Jumat Berkah nang rutin dilaksanakan di Banjarmasin. Jadi, sebagaimana spirit kita saat ini bahwa tagline-nya kan, bersama berbuat baik. Tagline ini bersumber dari petikan hadis, "خير الناس أنفعهم للناس", sebaik-baiknya manusia adalah membawa kebaikan bagi manusia yang lain. Berpedoman dari itulah kita membangun jejaring kita secara organisasi melalui YNS Center, dan kebetulan founder kita, Pak Yus Sulaiman, sangat kompeten dalam mensupport kegiatan kegiatan agama ini, makanya kita sangat terima kasih. Beliau sudah luar biasa secara rutin. Kita sudah berjalan 5 tahun ini, kegiatannya secara terus-menerus bisa digelar. Alhamdulillah. Ini merupakan langkah-langkah besar yang sudah dilakukan beliau kepada kita. Pak, tadi disampaikan bahwa setiap hari itu khatam 30 juz. 30 juz. Itu apakah orangnya sama atau berganti-ganti? Itu berganti-ganti. Kita berganti-ganti. Jadi sumbernya dari kegiatan Jumat Berkah kita. Setiap Jumat kan kita keliling ke masjid-masjid. Jadi organik-organik dari masjid ke masjid itu kita libatkan, kita undang ke sini untuk mengisi tadarus Qur'annya, di mana dalam setiap hari khatam 30 juz. Saripudin Ardasa berharap program Berkah Ramadan nang dilaksanakan YNS Center membawa keberkahan gasan sabarataan.